Fiesta Roblox game. Wala. Black fruit. Tama! Black fruit! Hamburger! Galing! Next! Brookhaven. Brookhaven! Tama! Ano yan? Ano yun? Hindi alam. Ano? Sabi mo, anong hula mo? Hindi mo alam. Papas! Pet simulator. Ano? Pet simulator. Mali! Adopt me. Ha? Adopt me. Ano yung tama siya, pero adopt me guys, adopt me. Pero okay na rin yun, kuha kang burger. Next! Madali lang to. Ano yun? Celebrate. Ha? Celebrate. Oo nga, ayun o. Ayun o, may ano doon o. May tunnel. Wait lang, wait lang. Ayun, i-celebrated ka. Still a brain rot! Tama! Kuha kang burger! Galing! Doy, doy! Ano yan? Okay, ito. 99 nights. 99 nights. 99 nights daw guys! Tama! Wala pa rin kakami. Ito. Raw Garden. Tama, Grow Garden! Okay, kuha isang ano. Ano to? Rivals. Tama naman! Pera naman, pera. Kaya ganito, 10 lang. Unang tama lang yung ano, burger. Ito, ano to? Ayun na. Nilalayo ng kuya mo. Ano? 1, 2, game, likod! Jailbreak. Jailbreak mo to! Jailbreak mo to! Jailbreak, tama, kuha ang burger. Ano to? Pass, ano? Prison life. Prison light, tama! Ano to? Ano yan? Trending to, trending to. Battleground. Tama ba? Ano? Tama? Strongest ba? Wala ka ba Tama. Ito. Pet Simulator. Pet Simulator ano? X. Mali. X, 99. 99, tama. Ano to? Dead Rain. Tama. Dead Race. Kawado. Ano to? Ano? Natural disaster. Galing. Tama. Ito ano to? Wait. Ano hindi ka binuha? L. Hindi ko alam yan. Balik. Dito. Ragdoll. Ha? Ragdoll. Shh, huwag mo na maingay. Ano yan? Ragdoll. Mali. Uy, Ano? Hula. Ragdoll. Mali. Mali. Ano? Skip. Skip. Kaya? Wala. Di nyo alam to. Trending. di ko alam yan. Di nyo alam to. Next. Sino next? Sino next? Wait. Uy, evade. Galing. Ibig. Tama. Ito. Ano to? Ano to? Squid Game. Squid Game siya. Pero anong laro? Mr. Beast Squid Game. Mr. Beast. Hindi. Mali. Pass. Squid Game. Squid Game Inc. Malapit na doon. Malapit na. Ink game. Ink Game. Tama. Ink Game. Game. Pila kayo. Pila ulit. Pila. Buong pangalan. Kalalero. Tama ba? Tama? Tama. Ano to? Ubay Bombardino Crocodilo. Bombardilo, Crocodilo. Tama ba yan, guys? Sige, tama. Next, sino to? Tungtungtong sahur. Tama. Sisi, Last na to. Paunahan kayong dalawa. Paunahan kayo. Ako din wala. Wala mo! Ano pangalan? Sabay. Ano? Sabay ba? Sabay. Sige, kuha kayo tag-isa. Sino wala? Ito, dalawa na to. Meron ako. Meron ka na ba? Bigyan mo to sa isa. Bigyan mo sa isa. Woo!